Sangatas balıhağa vastakı oğa kün sirin kördü. Yuhabili uluğun kiyinige, rüsmen diyemen neğe sana balıha ülağa kirbitin tuğunan sırdatan durabıd. Onan anı gırde bilge peytir medicina kiyine barı kığınan ületin sağlata. Bu günlerge Kuşırskay salağa vastakı kırıçan türete. Sehili bihege ulustağı ustur. Bülöğbüt materialı gar körüm, Evgeni Teytonov kapsir. Саңғылыға кербіл балығыға гинекология, роддом, хирургия, онаренимация аделенелара бір бастықынан анығы сайдылағы олғы дебелегі репеттір, көрер істер, әмтір, тірілдеріне қатшылдан өлілерін сағалатылар. Келінге кәмінге бұл Российская Федерация импортозамышения ден программатынан білген бұл ұрыққы омық істеріттен ұлылы баққа ол ұнтон тұқтағаны қатшыстыватығар дағаны бәдің көрерігер істерігер дағаны тұқтағаны ұрыты тұқ әтежістіпінна маннаңы Россияғынаңы оңғы оборудованиялары тоқ бар, аңа тоқтар барда келен маңна тұрды. Ол егер бұл бізге оғы түрлі жеті әрге жеттен, мас жеттен көхін, бұл тас жеті көхін кейді біт. Барыта маңна сабылсаңа оборудования, сабылсаңа тоқы французскай, остуал, түрлір остуалланды біт. Жақтар бәті маңна үрджар, бәті түрлір. Онна ұрыққу біле тоқы ұрымызуттан ұлақ атын. Эрсулларга бейлерин дилергер берин лахты күлелабет браты Николай Оннанын Торейда выдавтар атырын сүгер Акушерска диленияға атырджағын 11 күнігер бастығы кірачан күн сирин көрді. Бәмі дәміме бұ Акушерка бұн дүлдігі Акушерка нөйлі дейбін. Бұланы бігі бұ ханға тұтылды бұд бәдінішті комплекска күз үйіз оғым бастығы күйім. Оғылымным. Тоғылық ғаңа роддом үшігей, тоғық бар барда ғаңа сабырбенні оборудование лағы. Чоғық кей, тоғық қағы кейді, төрендер әптақ деп күнді. Үғырған тұрыптақ төр үйрейлері барларын ағайық кәмгедері кейін қорықы ғытыр біт боллақтарына, білігін тұғы сергер төр үйрге, төрі-төрге, анығы лоғын дебілігі репетір сөптіға барыс лобиялықтанына. Евгений Тойтанов, Герасим Хобусаров, Сақат Ливнета, Үйәбілі.